korugocha binto mbiratobera buya gose mwarora omong'ina oria okwete magena na echisare igoro naende chifundi chiare gokora egasi yabo chigasira togotoma ching'oro chiaito gochia ase chifundi naende omocontractor omosekretary general okonyora accident nere ogokuna abanto bamwabo barenge na barabwo egari ime nere na amatanga are kogenda gusii pole bono ntomaeti nki omonto ogokwana ekiagera chinkoro echi chiumatete oyo otari korera oyo mwabo ogasirete nkorera are taranyora bokonyi bonde bonsi nyagetari chipara chiaito echisarigete bono iga buna embura egotwa aro binto mbiri buya kare omonto ngoteba arenge biasmileiri ase bono kende nkeiyo engaki nere abanto baito bagogete mpaka barenge goteba ng'a ntwarwarete iga toragera rero yaani chinkoro chia abanto echiumatete nonye intwe bono buna abarai kende nkio togokwana nare ekiagera twadisappointiri abananchi oroche omonto akoenda nyagetari kwanyora riogo ndiyo igo eriogo riria nari omonto atakeire abwene omonto okure bono naende twacha twabatebi pore bono ntomanyeti ntori komake sense buna abarai ekiagera aro intwe twabaferirie na tocha tokure kera edepartment omanyete nebwate ensemo yaye egotenenera bono ekero nkorakura mono mono ntebia abanto baminto igoro ya ebinto ebi iga chinsa chinde omaete erarorekana na echisegi tobwate gaki chiamate chiria chiasireti abamwabo chinsemo chiaito erio nyasaye tiga abaremie na efamily ya Hoffman na efamily ya Mellen nyasaye tiga abe nainwe mwensi mbuya mono.